Ngā kōrero ki te marae, ki te papa, nā Matua Te Hiramoana Wharenui ngā kōrero. Ngā kōrero ki te marae, ki te papa. Tēnā tātou katoa. The following examples of how to mihi to the marae and to Papatūānuku are compiled and composed by Matua Te Hiramoana Wharenui for the purpose of whānau and friends to learn with knowledge of upholding the tikanga or protocol of the marae and to respect and to be humble at all times to traditional practices. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ngā kōrero ki te marae, ki te papa. He kōrero nō tōku nei kaumātua. One day when I was invited to sit on the paepae by a koro of mine, he told me a story about how to sit properly on the paepae when you welcome visitors to the marae. He continued by asking me about why do people look at the ground while a kaumātua is delivering a mihimihi either from the haukainga or manuwhiri. He believed people look at the ground and spiritually think of Papatūānuku, because without her we wouldn't have anything to stand on. He continued by saying people also karakia to her to receive her inner strength for them to be able to stand to karanga and mihi manuwhiri. He continued by saying you should always respect Papatūānuku at all times. He said, We build our papakāinga marae and grow our kai on Papatūānuku. She gives us so much huakina, hua kai whenua and hua kai rākau. When we walk on her and all her mokopuna, great and small, we forget. So we must acknowledge Papatūānuku for everything she represents spiritually and physically. Nō reira, haere pai mā te Atua tātou katoa e manaaki. Ngā kōrero ki te marae, ki te papa, tuatahi. E te papa e takoto nei, te papa nekenekehanga o ngā tūpuna mātua, Ko koe e ārahi ana ngā mātāwaka, ngā karangarangatanga koe eke i te rangi me. Nō reira haramai rā koutou, piki mai, kake mai, nau mai, whakatau mai rā. Ngā kōrero ki te marae, ki te papa tuarua. E rongohia ana te wairua o Papatūānuku e takoto nei. He karanga nei e mihi nei ki a koutou kua whakaeke ki runga i te papa nekenekehanga o ngā tūpuna mātua. Nō reira haramai rā koutou, piki mai, kake mai, whakatau mai rā. Ngā kōrero ki te marae, ki te papa tūātoru. Tūtū mai ana te puehu i roto i te hauhaka o Tāwhirimātea. Wiriwiri kau ana te korowai o Papatūānuku e takoto nei. He karanga nei e mihi nei ki a koutou kua whakaeke ki runga i te papa nekenekehanga o ngā tūpuna mātua. Nō reira haramai rā koutou, piki mai, kake mai, whakatau mai rā. Ngā kōrero ki te marae, ki te papa, tuawhā. Ūhia mai rā te hōhonutanga o tō wairua e Papatūānuku e takoto nei. Kua tukua rā a ō tātou tini mate kia takoto ki roto i te kōpua wairua o te whenua. E karanga atu rā ki ngā manu o te pō, ki ngā manu o te ao. Nō reira haramai rā koutou, piki mai, kake mai, whakatau mai rā. Ngā kōrero ki te marae, ki te papa. Tuarima. Pokoa atu mai rā koe e Papatūānuku e takoto nei te papa nekenekehanga o ngā tūpuna mātua. Pokoa atu mai rā te puna wairua o te aroha, te puna roimata o te ngākau. Kia whakatau mai rā te roimata me te hūpē o te korowai aroha kua whakaeke i te rangi nei. Nō reira haramai rā koutou, piki mai, kake mai, whakatau mai rā. Ngā kōrero ki te marae, ki te papa, tuaono. Takahia mai rā koutou i a Papatūānuku e takoto nei te papa nekenekehanga o ngā tūpuna mātua e. Piki mai, kake mai, whakatau mai rā. Kawea mai rā te puna wairua me te puna aroha kei roto i a koutou. Nō reira haramai rā koutou, piki mai, kake mai, whakatau mai rā. Ngā kōrero ki te marae, ki te papa, tuawhitu. E te papa e hora nei, e pupuri nei te ihi tapu manawa tēnei marae tūpuna o ngā tūpuna mātua. Rātou kua mene ki te pō, rātou kua rūpeke ki tua o Paerau. Tēnei te karanga ki ngā manu o te pō, ki ngā manu o te ao. Nō reira piki mai, kake mai, whakatau mai rā. Kia karikia tātou. He honore, he korōria ki te Atua, he maungārongo ki te whenua, he whakaaro pai ki ngā tangata katoa. Hangaia e te Atua he ngākau hou ki roto ki tēnā, ki tēnā o tātou. Whakatōngia tō Wairua Tapu hei āwhina, hei tohutohu i a mātou, hei ako i ngā mea katoa o tēnei ao. Ko koe rā te tīmatanga me te whakaotinga o ngā mea katoa e arohaina ana ki ngā tuakana me ngā teina, ko koe rā te Atua o ngā mea katoa. Nō reira, tēnei te mihi, tēnei te mihi, tēnei te mihi. Tūturu whiti whakamaua kia tīna, tīna, haumi e hui e, tāiki e.